Sané wangiang titiang sami. Mungkah ucap. Inggih. Majeng ring linggih Ida dané para pamiarsa sané banget wangiang titiang, lugrayang pisan titiang nunas galah ring sajeroning mangkin puniki sida ngatur ayah iriki ring linggih Ida Hyang Betara. Swastiastu, atur titiang. Pinaka purwaning atur saking titiang, mogi wastu raris malih jebos. Sida sidi atur ayah titiang puniki, aturan titiang pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Mogi ledang Ida dané. Tur maning agung banget lungsur titiang majeng ring linggih Ida dané para pamiarsa sané banget wangiang titiang. Miarsayang titiang muput. Banget lungsur tunas titiang ring sajeroning atur ayah titiang puniki, mangda sida ledang taler ngaksamayang tur maning ngampurayang ring sajeroning kirang langkung malih jebos atur ayah titiang puniki. Betara Gana. Ring sajeroning atur ayah titiang puniki jagi dartayang titiang, boya ja wénten sios sané mawasta Ida Hyang Betara Gana sané jagi pacang katur. Wit wénten Hyang Denya matatah. Wantah ring sajeroning pamargi, Ida Hyang Betara Gana sida antuk titiang aturang, duaning mangda sida anggén titiang geguat ring sajeroning margian sané mawasta yadnya matatahé punika. Saking lontar titiang nedung. Duaning sida antuk titiang atur nguningayang ring sajeroning atur ayah titiang puniki wantah kaketus saking lontar sane mautama pisan dasare puniki, ya. Angin suluk kauripan ampurayang. Ring sajeroning tetuek utawi tetujon titiange puniki boya ja wenten sios, mangda sida raris anggen geguat, anggen titi pangancan, ngamargiang ring sajeroning yadnya majeng ring i krama makasami. Iya jugul pangkah mangudi. Mangdane sida taler ring sajeroning atur ayah titiang puniki purun titiang nunas geng rena sinampura duaning namet titiang punika kalintang nika sane banget tunas mangda sida Ida dane ngaksamayang. Ledang ugi ngampurayang. Tur maning agung tunas lungsur titiang majeng ring Ida dane para pamiarsa sinareng sami. Sida ledang ngampurayang ring sajeroning malih jebos atur ayah titiang puniki menawi nenten manut ring sajeroning arsa. Inggih. Ratu Ida dane titiang sinareng sami, lanturan titiang nyaritayang kawentenan linggih pakulun Ratu Ida Panembahan Sakti, Ida Hyang Betara Siwa. Mungguing kawentenan linggih Ida Hyang Betara Siwa irika ring swarga loka. Pinaka manggalane Ida Hyang Betara Ista Dewata makasami. ring swarga loka, sayuwakti kawéntenan Ida kabih antuk istri sané kalintang ayu, sané mapuspata wantah Ida Hyang Betari Uma. Mangkin sedek mobot alih. Tur maning atur uningayang titiang kawéntenan linggih Ida Hyang Betari Uma. Ri sedek mangkin puniki Ida sedek ngobot kawéntenannyané. Hyang Siwa Mabaos ari. Tur maning duké punika Ida Hyang Betara Siwa matur majeng ring rabin Ida, majeng ring linggih Ida Hyang Betari Uma, napkala Ida sedeng mobot punika. Déwi Adi Ayu. Duh, Déwi Uma anggan rabin beli sané listya ayu, sané sayangan beli. Suksman ngraksa bobotan. Pramangkin beli jagi nartayang ring sajeroning polah palih parikrama anaké sané makta bobotan, ento nyén sané jagi pacang aturan beli kapining Déwa. Kadi anak nangun yogi. Adi Déwi Uma sané sayangan beli, mangda sida adi tatas uning. Ané madan ngraksa bobotan punika pateh sakadi anak sané nangun yoga nyén to adi ya. Rawuh mangoda. Ring sajeroning nangun ngwangun yogane punika pastika sampun makueh gegodan sane jagi pacang rauh nampenin minakadi anggan I Dewa mangda teteg I Dewa kapining ragan I Dewa. Ramaning raksa. Duh, Adi Dewi Uma pinaka anggan rabin beli, lanturan beli mangkin nartayang sane mawasta kramane ring sajeroning ngamargiang bobotan wasane punika. Ngajeng nayu sarwaning Uningayang beli kapining I Dewa, Dewi Uma, ring sajeroning adi ngamel sane mawasta bobotan punika mangdane sida raris I Dewa nunas ane mawasta ajeng-ajengan sane sarwa tis tunas adi. Ketunas. Sida antuk beli nambahin ring sajeroning ajeng-ajengane punika. Ring sajeroning inem-ineman, mangda sida taler adi nunas sane sarwa tis loloh tunyen becik anggen ngamel bobotan I Dewa. Pait nanging Adi Dewi Uma sane sayangan beli. Uningayang beli ring sajeroning daging minakadi loloh sane pait punika sida raris micayang tis ring sajeroning weteng adine punika. Kayun pang Duh, Adi Dewi Uma, malih beli ngwewehin ring sajeroning Makta bobotan adi punika mangdane setata nyen adi madue pikayun keneh sane ning, sane lascarya tunyen buatan I Dewa. Tur maning ring sajeroning mapikayun, ring sajeroning ngajeng-ajengan taler beli ngwewehin. Mangdane sida taler mapisolah I Dewa, mangda sida sadu darma nyen I Dewa mapisolah. I Dewi Uma mas mirah beli buka I Dewa. Ring sajeroning mobot punika adi mangda sida taler adi ring sajeroning bebaosan, mangda sida adi mabaos sane alus mareping ring semeton makasami. Yan punika antuk adi. Adi Dewi Uma sane mustikayang beli. Yan punika makasami sane mawasta beberatan ring sajeroning mobot punika sida antuk adi ngamargiang pastika pisan sampun rahayu rahajeng ring sajeroning pamargi. Janten sampun embas putra. Sadu darma. Manut ring sajeroning pangaptin beli, manut pangaptin adi, yening makasami sampun sida beberatan punika adi kamargiang pastika sampun embas raris putra sane utama, putra sane luih manut pangaptin beli lan I Dewa.